Namdaze rishiliye Radio Dunia Weli. Zadjiri ndriyo masiwani. Asubuhi bora djuha likawendo Misirini, e radio ya Farantsa iridjuliza hukaya. Écoutez la différence avec Dunia Weli. Washilizi watukufu wahe Dunia Web, wandzani wahe Sawa FM, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Riwaswili ula wakati wa simwelesheani ye taarifa habari yahatru yaheze nyakati zinu. Taarifa habari ikao miongoni mwa ze mada zaipanga: o barnamaji ya uwana no bure ha utsashiya ye mashababi hazi injia ndziani, na hunu baanda wandru 400 wapveha tarajio lahe barnamaji inu, wandru 107 wahisa wakubaliwa. Ulawana ne misaada yahe Daru Zaka, owenye ukusudiwa ye misaada inu ngwashukuriyao bo ngwahipvendza holiho ngwapuliwao mdzo pvo hitswa dju. Ngaridjo udunga windji wa maelezo djuu mwa le suala linu, pvadzima na miongoni mwa wasaidiwao harumwa omsaada unu. Mahakama ya Komori ngepasao yarenge shirima ya lazimu. Na zinu haini ndzima ndasi ngedjumwa huonesa ze fikira zahahe dju ya urekebesha ye mahakama yanu. Ngaridjo udunga ye sauti ya Ustadh Mohamed Darous, mwandzishi jimla wahe yele kungumanyo lahe maulama wahe Bambao, harumwa ye taarifa habari yahatru inu. Djapvo ko ngaridjo udhukuru ye ziara zahe waziri wahe ye ankiba yazifanya le tasi lahe yahuwa inu harumwa yele daho la AGECA, haswa harumwa embawa ishuhulihanao ne lavani. Zinu ndeze mada muhimu zapanga ye taarifa habari yahatru inu. Taarifa habari ikao ngetekeleziwao harumwa zila mashini ni Abu Selia Bibi Rabiat Abdallah harumwa ze mpaza swauti. Habari kamili. Ye waziri wahe ankiba, Houmed Msaidié, hafanya ziara le tasi lahe yahuwa inu harumwa ele daho la AGECA, daho ikao ngilo na mbawa zindji za hazi, ama hunu ye waziri hakao hwenda yazuru makhsusu ye mbawa ishuhulihanao no mrekebesho ye lavani. Inu namna ya utiniya nvuu owandru ikao ndo washuhulihanao ne lavani pvanu ntsi dju, randzi owailimao, owapvihao, nana owaipvehao pvondze. Na hunu ikashwa baha Amini Kalfani, mhuu wahe AGECA, yende na huonesa ye waziri wahe ankiba shiwandza shatayarishiwa hudjuwa ha majumba ya dju kantsi ha ufanya ze jus mbali na mbali uhusu ze maadini, yaani nde madji ya sukari mbali na mbali, yadjo ulawana ne maadini ya shikomori. Na hunu ye waziri wahe ankiba haonesa utayarifu wenda mno wa usaidia ye fikira yinu, ili le shirika linu lione le djuwa, holiho ngalidjo udja like sababu wadjau liwane no bure wahe mashababi harumwa entsi yahatru. Hulawana ne barnamaji ya mwendeleo usoni na ubuliya ye mashababi hazi yatrilwa ndziani ne PNUD pvanu rizambao, harumwa mashababi 400 wapveha le tarajio la utsaha wahundrane ne le pumba la mali lidjo wasahilisha wadjibuliye wana mashirika wahao, hunu wandru 107 ndo wahisa wakubaliwa ye barnamaji inu. Na linu ndele bakiya la mwando bo ngwahipvendza, ama ngapvadjo fanyishiha wadjau bakiya la pvili. Na holiho ndele suala linu lidhukurulwa harumwa mkontsi wahe mawaziri waendelea mfumtsanu inu iho Beti Salama. Na rishiliye waziri wahe ankiba, Houmed Msaidié, mkalimani wadjau wahe sirikali. Projet ya Comores ne Banque Mondiale yambwao Chaîne de Valeur. Projet ikao ngiyo na dhwamiri ya ukaya utimu hayo ishinde, ani, iyo pvazalihanihe hazi zatimia zihwi zitsanu. Halafu projet iyo injia ndziani ha namnadje? Injia ndziani ya ukaya baadhwi ya mashababi binafsi hau wapangiha harumwa mikontsi, association yeka coopérative, watsahwa waelehe projet zahao za ufinansewa ne projet inu ya Chaîne de Valeur. Zielehwa takriban 400, zaelehwa harumwa owandru ikao wafo lazimu wende watsunguwe ze projet zilo muhimu za lazimu zinjie ndziani. Ikao zindji zahazo zifungatsana na ndrongoo za dima, katsi dima, ulela nkuhu, ulela zinyama, et cetera. Halafu harumwa ze projet 400 izo, 132 nde zakubaliwa hamwezi wa handani unu, na ye projet yinu wiyo wiyo ayo she, ngiyo na takriban miliari 2.5 za mapesa ya Komori. Donc, harumwa ze projet zinu zakubaliwa, ngazidjoshinda ziharamiwa takriban à point 40, yaani 40% he mapesa ya eze 7 millions de dollars izo, ngazidjoendelea harumwa ze projet 132 zesa zakubaliwa. Harumwa muda shashi pvanu, ye raisi wahe daula ngudjoenda yatakabadhishe haina mndru yahundra ye bahati, ikao projet yahe ikubaliwa pvanu, watakabadhishe ze stishihada uka wakubaliwa tsi bahi, wastakabadhishe pvamwedja ne sirikali, wastakabadhishe mapesa yadjoharamia ze projet zahawo izo. Hulawana ne misaada upande wa mwana itolwao ne Daru Zaka, hauzinika ye mayatima, hudja ye maskini na na izirewe, hunu wenyi hukusudiwa misaada inu ngwashukuriyawo hakuu ye Daru Zaka. Zinu hapvo ikao wapvulwa mdzo pvo hitswa dju, haswa wanu ndo wababa zirewe ikao ngwaonesao ze shukra zahawo holiho nde misaada wahundranao niyo inu. Na mdzima miongoni mwawo mlipvade ne mze mbaba nguoneso ze shukra zahahe usoni mwa ye Daru Zaka. Shukuriya Mwenyezi Mungu. Neze ndrongoo zafanyishiwa pvanu. Mwenyezi Mungu ngudjo mdjeliyani, mkena moyo, mdorifanya ndrongoo hama nda zinu, ba zilingana nanyi. Handza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ngudjo djeliya, e raisi wahe daula, yake pvanu yadorifanye ze ndrongoo zinu handza Rabbal Alamin. Ngaona wasiya wadjandza unuke e madhwamana wanu, au madhwamana wanu djina uhusu barnamaji handa. Ngamina wasiya wawambia ukaya, natsode jadidisha ze ndrongoo zinu. Mwenyezi Mungu azite baraka, kamkwapveni. Fundi, leo ndo handani hundra o msaada harumwa daho linu? Leo tsi ndo handani. Paro djaba nda mi na mwana hangu. Inu mara ya ngapi hundra na msaada harumwa daho linu? Unu mara ya raru. Unu mara ya raru. Unu mara ya raru, ha? Ye mahakama ya Komori ngatsombolezezwao ye shaya haini usiku husha na haini raiya ngedjumwa huonesa ila namna ikao ndo yaonao ye mahakama yendeleao. Na holiho fundi Mohamed Darous, mwandzishi jimla wahe maulama wahe ye Bambao, nguoneso ya ukaya ye mahakama katsupvira ye namna yastahiki. Zinu hapvo ikao, haini mndru ikao hende na ufanya itrendwa katsunikiwa zila hukuma za lazimu. Na holiho ndaye ngena fikra yadjo tsaha yazeleshe ye mahakama zidjo usaidia omwendo ndo, na holiho ndaye nguniko nyaswaha hodjumwa ye mahakama ye namna ya lazimu wafanye hazi. Narimwishiliye. Haini mwaha, bahati mbi, harumwa ye Bambao, ngapvo rohao roho zaho wana wahe Bambao, no wandru ikao ndo watowa ze roho zaho wana wahe Bambao, wao wana hama ndawo. Wao ndo wenyi le bavu. Ivo nge yika haki harumwa ye maulamau, ya uka wampareni, hama nde heli ikao rende harumwa ye midji, hama nde heli ikao ngarizifanyao harumwa ye ntsi, rende raonese utukivu wahatru, rionese ye dini ya Usilamu ya uka nge kinyume na zitrendwa hama nda zinu, na ukaya kapvatsi hali, kapvatsi solution, itsondo tsoka nge bidi riredjei harumwa izo ikao ndo Mwenyezi Mungu yariamrisha. Ile shama lahe maulama wahe Bambao linu, linu e maulama watsanganyiha walipanga hasibabu le zitrendwa zinu. Hama nde heli ikao rizonesa harumwa ye bayani yahatru, ridjo hutadjia ye daula warenge le suala lahusu ye mahakama, aya hele suala la utowa roho linu, lirumilwe ha namna ikao ndo Usilamu watsaha le suala linu lirumilwe. Haukaya wandru kwadjiuteza. Roho ya kibinadamu yo kaidjiutezwa. Yo kaidjiutezwa. Ivo nge wanadamu ikao leo ndo wadjirisao zitrendwa hama nda zinu, rikao utaraji harumwa ye daula, ya ukaya wandru waredjei harumwa izo ikao nde Qur'an yarambia uka ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. Kiswa, ifasiri ya kiswa ndo ukaya mndru yatowa roho, na pvo nge bidi roho yahe itolwa. Ne roho hotolwa, nge bidi mwanadamu woyi yapvitswa mahakama ya undrehe ukaya hakakosia wakati ikao nde yakaurende zitrendwa zinu, pvahe yanikiwa ye hukuma ikao leo ndo yamlazimu pvanu, na ridjaaliye ukaya ye daula ngo wadziro hoka leo wahukumu watowe roho mwanadamu ikao ndo wadjirisa zitrendwa zinu. Sha ala kulli hal, enge mahakama, mathalani, mndru hende hahukumulwa mndru yatowa roho, hatsorengwa mathalani hende kaenda watowe 20 millions, 30 millions. Kudja roha yapvo, mpaka ze 20 millions izo zilawa, mathalani. Amese hidjo kaitsi sombapvi, raha na hotsoka mndru hende yafungwa he yine, ntsu, aridjo damlo kaya hari sharia shahe ntsi, nge bidi o raisi, nge bidi o djau, kashi, Ani risinye mkataba ya ukaya wandru kwana udjua na ze twabiya na zendo zi. Ye rais wahe le shama la mpira wa mndru lambwao UGSM la Mtsamdu harumwa le siwa la Ndzuwani haonana no watrangazadji ili hwenda yaonese masikitifu yahahe hulawana ne namna ye madhwamana wahe ze ntsabuho za sport waho mdji wa Wani wanda na hurwaria zila sharia za hwendesa ye sport harumwa le siwa la Ndzuwani. Na holiho ndaye ika upasa haina nukutwa ya sharia ihusu ye sport yendao na ubadiliwa, ike wandru wontsi watsanganye magundji au twalia ze fikira za lazimu wendelee nizo. Na hunu, bo Ngwahi Pvendza nguremo kabisa ye namna ye madhwamana wa sport wanu wariwara ye sharia, haswa ndesha omhontsi ze district harumwa le siwa la Ndzuwani. Nari mwishiliye. Tsaja pvani, ndjeni pvwe mtru sheo, wala ndjeni rongodze mtru naye, karapara vavo. Tsaja pvani, amba wami mustaarabu wa sharia, au tsina ndrongo nizorana na wanyawe. Bitsa pvani ha ndrongo ikao yo ya logique, wantru pia wasijua, wantru pia waishemeleza, wantru pia wasirongoa tsi haki, wantru pia be, wantru waelewa amba lazima nizifanyishihe namna ikao wao nde watsahao. Msijua pia maamuro we football, hususwan we shisiwa sha Ndzuwani, uka i football yo andesiwa ha makungumanyo, nena sharia. Ntsoenda na hutushe directement nde yaruhusu wasi UGSM Simba, ukarika D2 i saison, au ra D2 i saison ya 2020-2021. I zindrongo ikao nde zahidjiri, au nde zi rumeur ikao nde zirongolwao, kazadunga hata sharia shitsoko shontsi. 2012, saison 2012-2013. 2013-2014. Wakomori pia wasijua, Wandzuwani pia wasijua, Wamtsamdu wasijua, amba UGSM Simba, Mwanyungu wa Shuma, El Kukuila kohiya harumwa football ya Ndzuwani bali Mtsamdu. Pvuviri ya major malbwavu harumwa UGSM Simba, uri le Swalihi Zidane, Mashini, mrehemu lwa Gattuso, Mngu atso mrehemu, Mabi, na wadunga, na wadunga, na wadunga, matsatsu shinda na wasibu pia. Nena makochi, walbwavu watukufu we Komori ni bali ye Ndzuwani ni, waviri harumwa ekipe ya UGSM Simba, nde fundi watru Hatwibu, alias Tubi, Aimani, ikao international, wantru pia wamjua, kama parorkia na tambur dezini. Isharia, jusqu'à maintenant, mana karaona shangina, au neka pvwa mtru alio nasho, ajara nyenye sesho, mana yo défi nde rimlanceo, ajara mbio pvahanu, pvwa mentionné wa ze ekipe ikao nde zishukao D2, harumwa zipulu mbili amba za nne. Wapvo wasirila ma septième, na ndrongo ikao déjà wasika iri para, welewa, ne, rika ndrongo ndo yoyo. Pvanu wasikarara masharia kashibuzidziwa. Nde neka washibuzidza na waranyese, zinu uzo kazamkinishiha, au lieu ya huka D2 club pvushuke ekipu ntraru, iligi ya Ndzuwani idécidé amba watsaha washukidze nne nne wafanye nane. Hata mpaka ndapvanu wastahamilifu wandzani watukufu, wandzani wahe Sawa FM, nanyi mwaka uridunga harumwa ye Dunia Web, ndo rakaukaza kifu ye taarifa habari yahatru yaheze nyakati zinu, taarifa habari ikao itekeleziwa harumwa zila mashini ni Abu Selia, Bibi Rabia Abdallah harumwa ze paza swauti. Yapvo nge hata mpaka ndayapvo, ngaridjo onana tsena, wandza heri Rabbil Alamina, asantuni.